That is very important to the Lord, is to find someone that can stand in the gap. Uthi uNkulunkulu ngafuna umuntu lotawuma esikhaleni, azange ngamthola. Perhaps tonight you can stand in the gap and be that individual that the Lord is looking for. He has never said, "I looked for a bishop and I found none," or "I looked for a pastor and I found none." He said, "I looked for someone to intercede and there was nobody." So we are going to intercede. We are interceding for our country and for our nation. And usually when I say we are interceding for our country, I mean everybody that is in our country. And by nation, I mean everybody that is a citizen of this land, even if they don't reside inside the country. We are interceding for our communities and for our families. We shall intercede for peace and for security. Let us pray for peace. Let us pray for security. Let us pray for God's intervention. We shall continue to intercede also for divine restoration of every good virtue that we have lost. Mhlambe singemaSwati besatiwa ngekuthi sibantu labahlonipha. But angati ukuthi sisahlonipha vele. Ngoba lobekanesibaya setimboti ukhona lo letimbuti namuhla. Kwafika i-charger tithatha tonke. Lobekathenga inyama ebuchari ukhona lothenge inyama yekwebiwa ebuchari. Angathi siloko kusho ukuthi sisive lesihloniphako yini. Hallelujah. Tinyenti tinto bengatibala, but lengifuna sikwente ukuthi sithandaze thina la. Let us stand in the gap for our country, for our nation, for our communities, even for our families. Hallelujah. Amen. Greetings, viewers, in the name of Jesus Christ of Nazareth. The program is Moment of Grace, hosted by God's Glory Ministries under the leadership of Pastor Victor MacDonald. Greeting you is Pastor Mondlane. I am not alone, I'm with the vessel of God. Please greet the viewers, Mfundisi. Amen. We take this time, Bazalwane, to greet all of you, emakhaya, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. My name is Pastor Kangezile Bembe, and I am also from God's Glory Ministries. And tonight I am here to be sharing the word of God with you. It is such an honor, it is such a privilege. Amen. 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 We thank God, Mfundisi, for making time to share the word of God. Viewers, this Friday we have our all-night prayer service. It has just started at 7 p.m. But if you are close by, you can still make it to the service. And even if you are not chanced maybe to be physically there, you can contact the scrolling numbers so that you can get a link that you can view maybe remotely through the Zoom channels. We thank God for this month of June. In this month, the Lord has given us the theme of open heavens. And we are thanking God that indeed He's granting us the open heavens that has promised us. And also our services shall be going on. Maybe one has to highlight that on the weekend of the all-night prayer services, we do not have Saturday services, because we normally end the or we finish the all-night prayer service on the very Saturday. So the next service is on a Sunday, 10 a.m. So you are cordially invited. The following week we shall be having our normal schedule, whereby midweek services, lunch hour services from 1 to 2, Monday to Friday, are still going on at Bayabonga Complex, hall number 5. This is at Sidwashini Industrial Site. That is where we are. And also in the evenings we have the Tuesday and Wednesday services. Tuesday at 5:30 we have the hour of resurrection, which is our Bible study session, and then the Wednesday is our midweek session. On Saturdays, weekends, we have the youth service at 10:30, and then the main service at 11:30. Sunday, it is the same, 10 a.m. we have our services. You are cordially invited. And also, even if you feel like you need to talk to somebody, we have our counselors on the side that can talk to you. Feel free. We need to share our burdens. We need to help each other carry the loads. We need to also to help each other to grow in the Lord more than anything. Amen. Amen. Angati mfundisi wami, before maybe you get to the word, do you have anything, or you can now go straight to the word? Mfundisi, I do not have much to say except to say to the viewers at home, to concur with you that if you are nearby Bazalwane, you are around Sidwashini, you are around Mbabane, the precincts, please join us. Actually it has already started the all night here to Bazalwane. We'll be so happy to see you. Amen. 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 Sihlanganiswe livi laSimakadze, sihlanganiswe nguSimakadze. It's not about which denomination you go to. It's about us crying to God, worshiping Him and serving God the Almighty. Amen. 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 You can go ahead with your message, Mfundisi. Amen. Hallelujah, bazalwane. As I've already said, my name is Pastor Khangezile Bhembe. I am going to be sharing the word of God with you. Namuhla ebusuku, we are going to turn to our Bibles. We are going to read our Bibles in the book of Acts 27. If you have a pen and a paper, please get that and write the verses for tonight. Acts 27, verses 21 to 23. Then we jump to 31 to 32. Acts 27, 21 to 23. And then we are going to jump to 31 to 32. Amen. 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 Maybe I should read for you Acts chapter 27, verse 21 to 23 in New King's Version. I am reading. But after long abstinence from food, then Paul stood in the midst of them and said, "Men, you should have listened to me and not have sailed from Crete and incurred this disaster and loss. And now I urge you to take heart, for there will be no loss of life among you, but only of the sheep. For there stood by me this night an angel of God to whom I belong and whom I serve." It's the 31 and 32, Mfundisi. Amen. Amen. 31 and 32. Paul said to the centurion and the soldiers, "Unless these men stay in the ship, you cannot be saved." Then the soldiers cut away the ropes of the skiff and let it fall off. It's 32 lo, mfundisi, angathi noma kusakufuna No, ngiqhubeke. Mfundisi, it is that mainly I'm interested in verse 30, 31. The title of the message that I have for us, bazalwane at home, it's "Stay in the Ship." Just to give you a brief background to the message yanamuhla, we see Paul, bazalwane, on a journey to Rome. The Bible says he was going to appear before Caesar on charges of sedition. And uyahamba ke Paul uhamba ngemkhumbi, and I find it worth noting lokho ukuthi before the journey starts, he speaks to the sailors ingakaqali kangakanani le journey. He speaks to the sailors, uyabatshela ke ukuthi he perceives in his spirit that this journey, this voyage is not going to end well. It is going to end in a loss of a lot of properties. But because they are skilled sailors, they do not listen to Paul. Remember that Paul is just a prisoner. So they do not take that advice from Paul. Ngithi nje eceleni, mfundisi, I wonder how many times God has spoken to us, giving us a word to save us, giving us a word to rescue us, giving us a word, bazalwane, lele belingasenta ukuthi siphephe etintfweni letinengi, but because we look down on the vessel that is speaking to us, sigcine sisetingotini. La Paul gives them a word, but they do not listen to him because he's just a prisoner, and indeed kwacishe kwenteka njengale ndlela Paul abakayishilo. So he warns the sailors before they leave. Sengijakela ke la ekuthenini, mfundisi, once the voyage begins, the Bible says they run into a turbulence. Lo mkhumbi wabo is temple tossed and kuyabonakala ukuthi vele they are going to end in shipwreck. The Bible says that in that midst of that catastrophe, in that midst of that disaster yebuyaluyalu, babhekene nekufa, there is something that Paul does, bazalwane. He does not panic. Instead, he goes to God in prayer. The Bible says after long abstinence from food. I just wish sibazalwane ke ukuthi nasivelela tintfo letinje etimpilweni tethu, many of us singena ku panic mode. Many of us ngila sitfuka khona uNkulunkulu. Many of us ngila senta khona tintfo letinengi. But here is Paul in the midst, bazalwane, befuna ame ne panic khona. The Bible says he seeks God after long abstinence from food, and the Bible says an answer comes from the Lord, and the Lord says to him, the ship shall be lost, the possessions shall be lost, but the people that are with Paul, they are going to be spared. But mfundisi, God gives Paul a condition. He says they are going to be spared as long as they stay inside the ship. Lelive alivakali kahle, mfundisi, lo mkhumbi utawuchekeka, but uthi uNkulunkulu, as long as you stay inside the ship, ningadziliki lamkhumbini, no matter the storm, uthi all of you and the men that you are in are going to be saved. Bamfundisi, khona la ngiyakhona. I want to talk today, ngibhekise lelivi leli to the church. Bazalwane, if you can look la ngaphandle, the church, the entire world is under a lot of attack. There are a lot of storms that are going out ngaphandle. Live is in a level of wickedness lesingazange sesilibone. There is so much wickedness in the world. Buka abantu bethu, the level labangena kuyo into gangsterism. There is murder, there are a lot of things. The devil, bazalwane, as the Bible says, he's moving around like a roaring lion. Kunoma storms ngaphandle, and the people that are under attack, bazalwane, it is the church of God. Sathane ukhethile nje ku-attacka ikakhulukati men and women of God and Christians. But the devil is not only outside the church attacking, but now the greatest tragedy is that the enemy is now attacking Christians within the church. The enemy is now operating inside the church. The battle is inside the church. There are so many storms, bazalwane, lakhona ekhathi emabendleni laphekwe nguSathane. If ubuka uvuse timbi, Christians inside the church are fighting against each other. Brethren has risen against a brethren. Umfundisi is fighting his own congregants. There is a lot that is going on ekhathi ebandleni. The praise team iyalwa, the man of God will take to the pulpit ayawushumayela a message lathi kahle ukuthi uyicondzise kubantu labathile. Ngicondzele ukuthi ke mfundisi, there is a lot of storms that are going inside the church. Why? Because Sathane ungenile inside ebandleni. Yini ke bazalwane Sathane alwe kangaka ekhathi ebandleni? Why are we fighting one another as a body of Christ? It is because the devil wants us to jump ship. It is because the enemy ufuna u-attackeke ngekhathi endlini yaNkulunkulu, ugcine sewutibonile as a child of God lokuthi yathi kuthini, kunekuthi ngichubeke ngikhonde, I might as well ngiyekele ukukhonda. Many Christians, as I am speaking, they are leaving church. They have left church because bahethene nabazalwane, bahethwe ngumfundisi, bahethwe nalokho. Namhla ngitawuthi bazalwane, that is something that the devil is doing on purpose. Leni as a child of God ufuna lokuthi uyekele ukukholwa, ufuna lokuthi ujumpe iship, uphume ekhathi emkhunjini. Live ke uNkulunkulu laniketa Paul ukuthi as long as you stay within the ship, it doesn't matter lokwekuthi letinto tiyachekeka, lo mkhumbi uyacheka, uthi uNkulunkulu you shall make it to the other side. So namhla ngitawuncenga abazalwane ke ukuthi bazalwane, Sathane ungenile ekhathi ebandleni, ufuna siphume siyekele kukhonda. The purpose of the enemy, it is to close down isonto, sigcine singasakhona. One of the things lafuna kuyenta Sathane, because the moment ushiya libandla, the moment ushiya lisonto, the purpose of the devil is to isolate you, just like that sheep lelikhuluma ngalo Jesu in the parable, athi in the parable of the lost sheep, yinye yakhona yaseyalahleka. Ufuna ukuthi la Sathane ulahleke, to isolate you, to remove you from ilibandla so that he attacks you. So wetfana, so ngiko namhla ngitawukuncenga ukuthi noma ngabe kubaba kangakanani esontweni, noma ngabe sowuhletshwe kangakanani, noma ngabe kubuhlungu kangakanani, I am here to beg you as a child of God ukuthi ungaqali ushiye umkhumbi wakho ukhola ngula akufuna khona Satan. And another thing, umfundisi, that the enemy wants, the Bible speaks about the prodigal son lo washiya ekhaya kuhamba kahle konke. I do not know lokuthi wasuswa yini, but probably because asanelifa nako konke, wabona kungazuthi akahambe. If you look at his life, mbuke ukuthi wagcina asayini asashiya ekhaya. The Bible says wagcina asadla netingulube, asananganalutho. Nako ke la Sathane afuna libandla laNkulunkulu khona kwekuthi you leave libandla, you leave lisonto, you leave uNkulunkulu, so that atakuthatha Sathane akumikise emashiceni. Ukhona la Sathane afuna ukukumikisa khona to destroy you. We have testimonies, bazalwane, of bazalwane that were great men and women of God, but ngekulimala ekhathi bandleni bamlishiya uNkulunkulu. They jumped ship. Uma ubabuka namhlanje na, they are men of God lababiyele emuva, they are women of God lababiyele emva, bamhlamuka uNkulunkulu. So ngitawuncenga nje mfundisi ukuthi singacali namuhla egameni lika Jesu Kristu sikushiye kukholwa because of the challenges that are inside the church. Ngitawuphinza mfundisi ngigcizelele ukuthi bazalwane, the enemy has moved into inside the church. He is fighting the church inside the church kanangaphandle. Uma ungaphuma nje nyalo utakugenza Sathane, kukhona abantu lafuna kubagenza. Just imagine ufuna ukuthi ujump a ship and get into a storm. Ngoba kube nje labantu labahamba naPawula, bazalwane, baphuma lakhathi emkhumbini, many of them were going to be destroyed in the tempestuous sea. So namhla ngitawukuncenga nje ukuthi ungacale uphume ekhathi ebandleni. Uyathandaza ke Davide, bazalwane, ngalinye ilanga uthi, "Nginemthandazo wami munye nje, kuhlala endlini kaJehova." Nako ke sitha lesilwa nako, bazalwane, kuhlala endlini yaNkuluNkulu. He's trying by all means kube bede umuntu lohlala endlini yaNkuluNkulu. Lokubuhlungu lengunothako lokushiwo, bazalwane, kulamalanga bathi, "Bazalwane, I have left church, but I have not left God. I have left church, but I have not left God." Angathi lokuthi kushini, lithi live laNkuluNkulu asingakuyekeli, bazalwane, kuhlangana, but the devil ufuna lokuthi wena ukhulume le statement ukuthi, "Angikake mina engashiya uNkulunkulu, ngishiye libandla." And even today, as a literature teacher, I'm still trying to understand what the statement actually means. Now uthi wena ngishiye, I've left church, but I've not left God. Siyekele ukuhlangana njengalabangcwele. Labanye bazona nabaya sebasibona ba conductive. Ngitawucela, mfundisi, lokwekuthi no matter the storms that you are facing, no matter what is going on in your church, no matter what is going on in your life right now, lo lokwenteka lakhathi ebandleni kuningi, bazalwane. There is a lot of storms that are going inside the church, aphekwa ngisathane. Namhla I want you to understand kwekuthi the devil has entered into the church, using each and every one of us against one another, so that we destroy each other, we jump ship, siyekele, bazwane, kukholwa, sihambe sibuyele eveni, sihambe sibuyele siyawudla nemashica, so that the enemy isolates us. Sengiphetha, mfundisi. We are given an assurance lokuthi as long as we stay with Christ, it does not matter lokwekuthi lo mkhumbi lesesihamba kuwo ngazuthi uyantenga ntenga. The Bible says, if you continue to read the story, it will tell you ukuthi bafika lapha labanye on flotsam, bafika ngetincence, but the Bible tells us ukuthi they did get over to the other side. Sitawufika, bazwane, eKenani, sitawufika kule live eNkulunkulu lasimikise lona. Mane kwethu nje, athi umhlabeleli, "Bambisisa loku lonako." This is the time, bazwane, to cleave to what you have. Ungakuyekeli kukholwa, no matter what the enemy is doing, because, mfundisi, Sathane unaloko ukuthi ngoba ngiphocwe ngumfundisi, ngoba ngiphocwe ngumzalwane, kungcono kube ngiphocwe umuntu welive. Manje ngiphocwe ngumfundisi, vele ngiyayekela. That is what the enemy wants. I wish, as I conclude, that we take a leaf from the disciples of Christ, whom the Bible says, as they were sailing over to the other side ngaleli langa, there arose a storm. The Bible says, sathi nasivuka lesivunguvungu, there arose, they did not jump out of the ship because Jesus was in the ship. The Bible says, instead they went to wake up the master, bayawumbuta ukuthi, "Nkosi, awuboni yini ukuthi siyabhubha na?" Maye, ngiyafisa that we have those kind of Christians that are going to stand, that are going to intercede instead of jumping ship. Sihambe siyawumvusa Jesu ukuthi, "Silibandla, Nkosi, awuboni yini ukuthi siyabhubha na?" And the Bible says Jesu woke up and he calmed the storm. So ngitawucela nje, mfundisi, lokwekuthi may we not get out of the ship. Let us stay lakhathi ebandleni, asesihlale naNkulunkulu. That is the word that I am here to bring it to you today, kwekuthi asesihlale, bazwane, asesiyele kuhlamuka. Nangabe nje ukhona ungumake, let me direct this to make, ungumake ebandleni, uphocekile, kunemakomidi emabandleni, siphocekile, bazalwane, asibukani emabandleni, makomidi aphocekile, labanye babukane, akuchawulwana, sibazalwane, kumunyu ebandleni. Bazalwane, ngifuna kunitshela ukuthi lobumunyu lobo bulethwe ngisathane ngamabomu so that sidvube libandla, sidvube bafundisi, iminyango yemabandla ivalwe. Namhla ngitawumemetela, stay in that ship, stay in that ship. Do not allow, bazalwane, saphani sathane asikhiphele ngaphandle ebandleni. Uthi Petro, "Uma sisuka kuwe, Nkosi, sitawushona phi? Ngoba emavi ekuphila atholakala kuwe." Uma singasuka kuNkulunkulu, bazwane, umbute lonkushiwa nawo namhlanje lokuthi uma ungasuka nje namuhla kuNkulunkulu, utawushonaphi? Bazwane, asibuyele nekhathi ebandleni egameni likaJesu. Ngeke ngithi, mfundisi, it is painful, it is a tragedy that bantu bayaphoceka emsebentini, aphoceke umuntu emsebentini, aphocwe ngibhosi wakhe, but aqinisele, achubeke, ahambe aye emsebentini, ngisho kulukhuni, but waphoceka nje sontweni. Umzane uthatha imithwalo yakhe uyahamba. Ngitawuncenga sengiphethile mfundisi wami, ngitawuthi nje bazalwane, let us not be discouraged. Sikhona lesimkhonta ngoNkulunkulu, kuyababa kulukhuni but sikhona sibambisile. Athi umhlabeleli nasifika ekhaya kuyawubonga nemachawe aphiwe nemichele. Bobani ke lamachawe? Ngulaba lababambisisa abazalwane, bahlala kushisa, baphoceka, betfukwa, ba-accuse, ba-betraya, kunema-conspiracies, but they decided ukuthi I'm not going anywhere. Loyo mlayeto lengiwulethile mfundisi namhla entsambama egameni likaJesu. Nangabe bosuyekele nje ke esontfweni, sothi let's have left church but not God, so ungasayina sesontfweni nebantu bakho ngoba uphocekile. Ngicela uma nobila esontfweni kithi livi laNkulunkulu, asingakuyekeli ukuhlangana, asingakuye. There are a lot of things that God does bazalwane nasikanye kanye. Wadeda nje wacala wahamba kancane etintfweni taNkulunkulu, kukhona lotawuvelela. Sathane umile bazalwane, ufuna kusigenza. Lisi livi laNkulunkulu, beware of your enemy the devil, who is roaring around like a lion. He wants to devour mfundisi, he wants to devour. So ngitawucela lokho nje, ngiphethe lapho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. We thank God, mfundisi, siyabonga. Viewers, be reminded that fire is not sustained by one firewood, but it is a gathering or collection of firewood that will do what? Will sustain the flame. Amen. Amen. Siyabonga mfundisi, and also ngisho nje ukuthi umlilo awuvuthiswa godvo noma sikhuni sinye, keja kuba kuhlangana kwetikhuni. Sitawulotha leso sikhuni nasihamba sodvwana. Uthi wena angamshiyi uNkulunkulu, keja ngishiye libandla, kanti uNkulunkulu usithe asihlanganeni ngoba enhlanganweni ngilapho kunenhlakanipho khona. Amen. Amen. Siyabonga. Angivete mfundisi wami ukuthi labanengi abaconze ukuthi ebandleni ngilapho kusesibhedlela lapha esontfweni. Akusiyo endzaweni yetingelozi, keja abantu labathi simakadze angikhona ukutentela ngekwami, ngiko ngitekuwe ukuthi manje ungenelele empilweni yami. So a church is not a gathering of saints, but of people that have acknowledged that they cannot do it on their own and they need God. So they are just work in progress. If you focus on the people around you, you will not make it. Bambelela whatever that you see that is worthy holding on to. Don't throw yourself into the stormy seas. Amen. By the way, the stormy seas make the best sailors in life. It's true. So the storms that you come across are strengthening you maybe for future encounters that you'll be able to say, I've overcome before, you'll still overcome. And life is like that. In short, it's in general, kuchubeka, meet battle after battle, and as you win, you are able to assure others that it is worth going to or worth going through. Amen. Amen. Siyabonga mfundisi wami. Siyabonga. Kusemthandazweni nekuconza nje ukuthi phela vele sithi asinaso, sitawufuna tindlela letinengi tekukhokha ebandleni, sitakuhlasela sowedvwana ke lapho, so ungakhona ukuthi utawuhlaba inyanzelo yohlabele bani ngoba vele unjani wedvwana. Angicela sithandaze nje, sithandazele amandla lamasha ngoba dinengi naleti zathu futhi letinye tiyaphatheka. Iyaphatheka, mfundisi. Tiphatheka nje mbamba ke nje namane ungawasusi emehlo akho kusimakadze. Nginalo lengitakucela ukuthi sigcina ngalo: don't shift your focus from the Lord, because whoever else, some people might even have been offended by you yourself. Yeah, so that is how the story goes. We shall plead the blood of Jesus Christ. Angathi mfundisi noma nginga-eda nisingakathandazi nje just for a second mfundisi, lokho kusho ukuthi yebazalwane njengaloko asashido umfundisi Mondlane asesontweni sibantu. Remember that we are all humans bazalwane, we are not angels. Nayena lo mfundisi lo powerful, lo anointed kangaka, lothi wena yimi ngaphoca ngumfundisi bani bani iwa, he's also human. Khumbula bo Elijah, there came a time nabo etimpilweni tabo la beva ngathi khona aba give up, shangathi uNkulunkulu angabathatha. Na Jesu kwafika isikhathi la adzinwa khona. We are human bazalwane. So nangabe uphocekile ekhathi esontweni, uphocwe ngumzalwane, just remember this singakathandazi lokuthi we are all humans bazalwane. We err, we make mistakes, no matter how anointed we are. Liyaphunyuka live altar likulimate ungumzalwane, but at the end of the day, buka nako, this vessel yaNkulunkulu nayo ingumuntu, iyahlaseleka njengawe, inediphosiso njengawe. Ungabambeki leso siphosiso lasendile umfundisi sikuhlabe bese ushiya ekhathi ebandleni. Ngiloko bengifuna ukungeda mfundisi wami singakathandaza egameni likaJesu. Amen. Lelinye mfundisi aliphunyuki live. Lokho kusuke kwati wena nje ukuthi selihlaba wena. Selihlaba wena. Suke lingaphunyuki lelinye, sitawuncusa ingati yaJesu Kristu kanye bese siyathandaza. Sithandazela umzalwane nje akasukume atibuthe. Futhi asikubitele God's Glory Ministries, sithi nje funa Simakaze. Church. Hamba nje enkonzweni yakho ufune uNkulunkulu kunekufuna libandla. Amen. Amen. One, the precious blood of Jesus Christ of Nazareth. Mighty Father, mighty Father God, God, in the egameni name of likaJesu Jesus Christ of siyathandaza Nazareth. Thank Nkulunkulu you, mighty Mfilongcwele. Father God, We for the thank you word for that your you've word, released, my O God, Father, my upon God, your children. We egameni submit and likaJesu commit your Kristu children to your hands, O waseNazareth. God. And We we thank pray, you that, my Almighty Father, my Father, for God, the it has grace, Almighty touched the Father, heart to of someone out to there, my Father, my submit to God. you, Almighty Egameni Father, babe in the likaJesu. name of Siyababita Jesus Nkosi Christ. bantwana Soften bakho their hearts, nabaya, my Spirit of Father, the my living God, God. egameni Let them likaJesu. seek and hunger Balimele for you, Nkosi, Almighty they Father. decided Pray, ukushiya pray, Almighty libandla. Father, for the My Father, my restoration of God, God, Almighty egameni Father, likaJesu of bahleti every phasi wounded heart, Nkulunkulu Almighty Mfilongcwele. Jehovah, in the Egameni name of likaJesu. We Jesus bring Christ, them before the let throne your of hand of grace. restoration Balimele mbamba prevail Nkosi, upon your children but we to bring the them glory back of to you, your my name. Father, In my the God. name of Jesus Resurrect Christ, them, my let Father, your my will God. be done, O Revive God, them, and my no Father, man's my God. righteous, O God, Babuyele to the kuwe glory of your Nkosi, name. In Jesus egameni Christ's mighty likaJesu name, amen. Kristu waseNazaretha. In Jesus Christ's mighty name we've prayed. Amen. We cover our prayers, we cover the viewers, we cover your restoration with the precious blood of Jesus Christ of Nazareth. The precious blood of Jesus Christ of Nazareth. Amen. God bless you. I trust that we shall meet each other during the all-night prayer service. God bless you. Siyabonga bazalwane, nisale kahle egameni likaJesu. Amen. Amen.